Juar ge, hondom do nam video re ape man ko ela darom. Tising e mutul kobor ko ape man ko bo ayumiya. Keonjhar jila, Anandpur block, Pansdia panchayat, ondo Monorpur panchayat. En bari panchayat miseken te mendo ale group mendo le bai kede. En group do hobayena abu ho hude ko chilke bu seba ko, en seba. Okon tare jodi pura renge owa ren hon chi ho gonoy akana, aya somaj ka tule bude tene, en somaj lagen ale le tingune. Ondo okon tare diri oria jodi ka dai tene, en diri or daito kichi ale paete mid bar taka ae le dingai le. Ondo okon hon ko bonga bonga tubu bonga goe ko tana bu, poisa potro bano obab re, en hon ko ale man ko taete jogajog kete medical te kichi sahajo em kete en man ko le idi dei ko. Ondo ale nende en galang akan ko, en man ko number anya description reng emta, enaete ape ale pe contact dei le. Ondo CTA BTA ko okon kore ko hoba akana ako hoyo ruwe lage chi hon saki lagen jodi ka hoba dayo tana, ena ko ale man ko taete, ale jogajog kete ho somaj, Birsa Munda ho somaj marsal akhra pa, ale commitment mena, en paete ape man ko pe sahajo pe nam daiye. Enaete ondo mondo kaji, soben ge ho hon ko hile hipile kabu hipile, chi tu kabu kajiye, soben ge bu depenga, mimi bar taka bu depenga, ondo soben hatu rege neleka ge tayuk ge. Johar. Unen Anandpur block, Pansdia panchayat, Boniajudi hature panchayat committee Pansdia abu Birsa Munda ho somaj marsal akhra paete jo senoyan din re abu akhra sagun hoba kana. En akhra re Ponsdiya panchayat ren soben member ko ete mido member tising abu bagi kete sorgo te senoena. Sudu duku geya hulu le redo, kintu niya hobaena abu sirjon, okoyok abu mana dai, okoyok abu parom dai. Nelekan duku soben wa rege hobaena, sobe ge bu nele geya. To tising Anandapur block committee ko ete, Ponsdiya panchayat committee ko ete, abu jetiki sombhob hoba daiyene, haga onko misiyan ko huju yene te, Sobon Hembrom, jo Sapsi bu meneya chi Hoiracham bu meneya, en party re huju bitayante, pure karyo nel dinga chi sab dinga hisab te, abu nen bariye committee ren, block committee ena te panchayat committee ren soben haga hon misiyan ko huju yente ninta re ko huju japayena. Jariyo, 1 taka riyo, 2 taka riyo, bari committee ko ete dinga emiyana. Huju ten somoy kore abu ho somaj re jodi okon kore duku ko hobawa, abu nen somaj paete ape deliver ko pe emiya. Neleka ge abu nen committee ren hon ko huju yente ape man ko dinga ko emape. Baigundi ko ete abu Manoharpur panchayat Baigundi ko ete abu Sirke babu tikin esu esu bitiyam ling emakina. Chikechi akin jagar dili khobor kakin namle riyo, hothat aling khobor akin huju yente nende sojog kin emakada. Swadhin babu tikin akino Ponsdi panchayat hoba dayua, Hodobura atu, kintu akin saning rekin tayin tena akino nen duku khobor ayom kete akin ninta huju bita kante esu esu bitiyam akino abuna soben hobu adana Babuli babu tikin Gopal, Rangamati wa. Akino ninta re bangkin entere dinga kin emakada, akine jibon juri huju kina, akin kin tinu sangi akan. Akin president hisab te akin sala akana abu panchayat re. Vice president hisab te abu Joyram Digit babu tikin mena kin akino. To secretary hisab te abu Surendra Hembrom tikin Sikabeda. Block paete aling vice president hisab te mena linge, Hindu babu tikin general secretary hisab te mena kin. Inate eman teman soben ge abu nen committee ren member ko soben tising ninta ko petakena, esu rasa rea kaji. To neleka ge abu nen somaj re dinga depenga tayuke, hile hipile, abu en hile hipile soben ho bage ka, soben ho hude ko mie sutem re chilika bu galang misene, ne rena soben miteng proyas tayuke, nimiang kaji kete, singali.